ngasi lebi-lebi pun nama kusu hai-hai ledan thagat sari invite tamabada harau tapi masuk invite fangdraga su ai lo base saru yage na tapi pun nama ku ibong nana khurub jari ibani se chahi tare sinaraga ngasi se chahi tare mapung chana pharba ni aibo hoine aduda sai thaba isai amakatang mayam gi mamaka kodong tamjage Nungsiba borga loinana pungning jangna tabi kiba pumna mapu kopnona khurubjari
Solo